Oi. Tunu khe tuma khlai lai tong. Sari kaham jotono no, ani khani mari kiching sono haino haino no tini kwtal vlog o lamsogo. Tabuk hinkhe chomoni o thangwi tongo, diborni mairok chajak ya hinkhe maio khuisu ka hinkhe iko tabuk dukano sogwijak, dukano thangwi tam tam chajak kisa nainai grana. Iko obo hinkhe ice cream, hinkhe ice cream bang thokjakma kisa kwrwi. Hinkhe ani logini borok hinkhe kaisa nahaka, obo chainai grana hinwi bo chai tongo, ang hinkhe chaglakha obo ang thokjakya. Hinkhe tam tam tong teibo nainai grana ta, ang je thokjakmani tura tong chakhwk. Tabuk hinkhe ice cream chaliya, ang to ice cream ani logini borok chapaiwi, chwng tabuk hinkhe Teliamura bazaro sogwikha. Hinkhe obo hinkhe Aroti Bakery, hinkhe Aroti Bakery o to onek kisu no manthogo prai no. Hinkhe Aroti Bakery ni ruti khai to saisi lab kwrwi, bread bwswk bo thok, bwswk bo thok. Iko pura khali khali wng thangbai o tray. Hinkhe ibo hinkhe narikol baja, narikol baja bo thok sugo. Hinkhe narikol baja to chaglak. Iko pura khali khali se wng thangbaikha, sari wng tongkha bwla. Hinkhe iko chwng hinkhe dim patties nakha, dim patties chai tongkha, iko hinkhe ang tabuk chanai. Hinkhe dim patties chabaiwi ang logini borok hinkhe Mountain Dew nungwi tongkha. Hinkhe ang hinkhe iko Frooti nakha, hinkhe Frooti nungwi tongkha. Frooti nungwi mani pore hinkhe iko tei kaisa nasna kha, tabuk hinkhe cake chanai. Iko cake hinkhe ani favorite, ang cake thokjago, hinkhe tabuk cake chawi tongo. Mountain Dew duita nakha tei duita obo hinkhe nogo tubunai. Tabuk hinkhe taisa bike se kadajago, kabajak thangjak no nai nai nono phunugwi tongo. Boro boro thang. O tabuk hinkhe cosmetic dogano hapkha. Hinkhe cosmetic dogano habwi lipstick kaisa nai nai tongo. Choice wngkha hinkhe tlangnai, o colour no kisa hamjagwi tongo. Hinkhe eko bo o colour no nanai. Obo se kwchak bo wngya kisa khoi rere wngwi tongo. Hinkhe obo nasinai. Pore khe tam tam na nongno phunuknai. Tabuk hinkhe ri dogano sogwikha. Ri dogano tlangwi tam jani ri tlangno abo tabuk nainai grana. Hinkhe nogo thang hinkhe nongno phunuknai do tam tam paikha. Kaisa kusu norok tam tam na nugwi tongo. Haiphano nogo thangwi ang tam tamo twlangkha, tam tam paikha nongno phunuknai. Iko abo wngkha to ri nai tongo, iko reduction rok choli tongkha ta. Chaitra reduction. Chaitra mela. Kono hai lama kinar kinar footpath o phalnai rok bwswk borok bang. Tabuk hinkhe khata dogano sogwikha. Khata dogano thangwi khata rok nanai tei tam tam najaknai eko nainai grana. Eko obono hanai khata kaisa. Ponjika bo nai tongo. Ponjika bo khapikha hinkhe ponjika bo tlangnai. Ponjika rok nangya de bo na, tabuk Boisak mas phai tongkha bwla. Bosor kwtal hinkhe ponjika rok bo tongo nango, chwng tei Hindu ba. Hinkhe nawi yakwi paikha, boi dokan ni ongkhorkha, ongkhorwi tabuk kaisa koi footpath dokan gana o. Tabuk hinkhe chwng chini chomoni o sokpaikha, banor chomoni hino obono khe, eko mwkhwtwng thairok rok kisa paikha ko, mwkhwtwng thairok rok khabikha hinkhe tlangnai je hamjakmani. Tam tam tlangno naigrana kha ta. Tomato bwswk kg? Eko tomato, tomato rok tlangnai ta, tomato mwkhwi rok songkha hinkhe thokjago ang hinkhe. 10 taka. Hinkhe tomato rok tlangnai. 10 taka kg, rang lekha ma sai. Rang lekhai tongo o tomato phalnai khe bo. Abo hinkhe banor chomoni Teliamura ni oro mang chwng bazar khlai. Hinkhe tomato 1 kg paina tongkha, tomato sudonai khe aswk interest. Kokborok aswk khnathok khe kaham khe ma nai video. দেখো, ককবরক শিখে লাইছে, কত সুন্দর করে। হ্যাঁ। Bwswk wngkha aro? 1 kg. 1 kg. Bwswk wngkha aro? Sersa wngkha. Amra koi 1 kg, ata hini sersa. Bala Kokborok jane. Nwng gangla no bahai khe cha sade. Tamno? Gangla no, gangla. Ongko, o alu chikon dui. Abo akran dui bano. Akran phano, berma phano bwtwi thok ta. Bwtwi chao ta na. Moso kwthang khe tubui. Oh, berma riwo. Kene khai pura pahari. Pahari chamung sijikha na. Godok khe cha godok rok. Gangla godok bo thok de. Ah, gangla godok hwnkhe mikhun godok bo chao na. Chao. Chao. Eko mikhun mikhun abo. Aro kisa riwi chakha ta. Ah. Bala to. Tabuk hwnkhe aa phalma jaga sopaikha iko. Hwnkhe aa paina nai tongo tabuk iko. Bo aa swnamwi si tongkha, abono twlangnai, abo paiwi khe nogo thangsinai. Nogo sopaikha. Bazar beraima beraima lengsukha. Hwnkhe bazar ni tam tam paitokha, tabuk nokno phunuknai do. Puila je paimani abo swkang phunuknai iko, puila hinkhe o bag kwchak omo paina kha. Obo hinkhe 25 rupees. Man, camera tamjani wngkho? Bhogoban. Bhogoban, semi tam philip philip wngsa oro chakha hinkhe iko. Oro naigra do. Tuma jani rek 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 ongkhoro. Oboni pore hinkhe ma wngphi taisa iko obo nakha. Duita lassi, khwtwng lassi, lassi suta hinta. Lili basan swngwi mano. Obo jani kamchwlwi borok swngma kwrwi da o jaga o, wngkha bukhuk ramna bagwi. Er pore hinkhe cosmetic dogano habya da iko. Moyuri hena paina kha burgundy colour. Hwnkhe lipstick kaisa nakha. Lipstick bo hai colour phunuk rwmano kisa iko. Kwchak, kwchak phano khoi ringwi tongo. Eh, Lili, ma, naka Lili. Tam kasa sungko. Eh, Lili, yang pare, yang pare, yang pare, pare, pare. Ani, ani gana pare, pare. Lili. Ma, thaka yang usa usa khainai pa phaya bo. Pare, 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 pare. Er pore hinkhe iko paikha. Tabukni ponjika kwtal kaisa tei dista khata kaisa nakha iko ongko, hwnkhe Pilalani bagwi, omo hwnkhe bini dadani bagwi. Er pore hinkhe ri dukano haibai da na, ri dukan hinkhe kaisa na iko. Bwsla kwrwini bagwi half pant. Aswkno. Bwta buphayung rok bahai khe borokni Mountain Dew nwngnani begra de. Kaisa bottle o se duita wngkha straw daui nwnglai tongo hindi. Mar wnglai sukha. Tei masa chikon tei khe mana manang manang ya okra mang da nai tongo swba si. Nailai nailai mwkhang tanalai khlai nwnglai tongo. Mwkhang bai mwkhang se nanglai tong sio. Mar wnglai sukha. Bwta buphayung hwnkhe amo hai khe da nanglaina nang. Sabai khe rwdi kisa comment khlai guys. Norok bwta cherai phuru amo hai khlai tongpai. Bwta buphayung rok, bwta bahanajwk rok, bibi buphayung rok. Hamjak lai bo bisi ta hwno cherai phuru kaina torkha hinkhe se jani jang lai thango. Thik da saka ang guys. Tasing ta bwta buphayung nwng mano khna, ta khe buphayung bwsa nwnglai nw. Ekta bottle nilo duita straw dajak. Hindi. Pela khe bom nungsa. Baba khe bom nung, pela khe bom nungsa. Mar mo khe bom nung. Baba khe nungya. Nung ba khe, nahar ya, nung to thokjakha. Thokjakha. Lengkha berete berete hwnkhe tini wngkha o vlog no aswk log riglakha. Hwnkhe o guys tei kaisa kok. Ano ta je nungnai rok tamo ramkha, ramkha, belai da ramkha guys. Agini slai belai da ramkha, saimaliya. Hwnkhe je nungnai rok tamo khe kisa ramkha. Hwnkhe ani vlog no sujak tei mwthak sinai. Taisa kwtal vlog tubui no malai phinai. Hwnkhe tini ni bagwi swmang sinai. Tata.